Fi di Bob ac dwi mynd i chwarae chydig o Minecraft heddiw. So, dwi ar byd survival ac newydd loadio'r byd ydy. O, efo cael hyngor bach. So dwi ar difficulty easy ac dwi jyst yn mynd i trio survivio heddiw. I trio hadladu tŷ a bethau. So, felly fi ddechrau torri coed. So, mae'n anodd torri coed heb ddim byd. So, dwi'n mynd i crafting table rwan. So, mynd i crafting table. O, a'i blaen yma. I crafting table. Rwan. Neu. So, dwi'n cael crafting table. Neu cael mwy i cael i gael bwyell i fi gael torri'r pren yn haws. So, chydig bach mwy y bloc ola. A wedyn byddai'n dechrau neud o. So, oops. Jyst byd newydd normal dio. Dim bonus chest na'n byd. Dwi'n siarad ho. Dwi'n mynd i ffarmio lot. So, oce. Na i fynd i'r hwnna. Mae lot haws fan. Waw. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i'n ôl stone pickaxe, Os. O, na dwi'n cael crafting table fi gyntaf. Lle sydd? Dwi wedi cael crafting table. O, do. Bwyd. Pagod. Mae'n yn. O, a fa fi. I will take myself. So, dwi am fynd i gael cerig o yma, na ni cerig i cael wneud stone tools, so mae rhain yn bod yn lot gwell. Och, dim yn y dŵr yn amhosib nofio nhw. Ie, mae'n fflat. Dim rwan. So, wedi cael mwy o gerig ydw dwi'n gallu ag neu wneud stone pickaxe a caib yna newydd. So, faint gen i rwan? 10. I berio hynna'n ddigon. I gael wneud chydig bach o tools. Felly, beth dwi'n wneud? Dwi'n wneud na ni jyst ag on hwnna. Oes gen i ddigon i wneud. So, dwi'n fath tools gyfan. Dwi'n meddwl byddai anen ho i dechrau fi. Neu ddefnyddio'r wooden tools ei fyd efo. Daisy. Oce. Na i trio ffeindio ffordd allan o'r jungle ma. Na i trio gael pren a pethau. I drio wneud tŷ, wel, gobeithio shed bach i gael mynd dros y nos lle fo fi'n cael lladd gan rhyw zombie neu creeper rhywbeth. Glan, ia, i wneud gwely. Yes, mae'n digon i wneud un gwely ar yma 3 a 3. Yna ni'n wneud un. Na i ddefnyddio clefydd gwell fatha i wneud o. Gael XP, ond dwi'n dweud na i gael enchanting table fi. So, gwely 1, 2. So, well, os yw'n with shears i gael out so much. So, dwi'n mynd i dorri'r coed yma i trio gael lle i drio gael pren i gael neud tŷ, digon o bren i neud tŷ.
ac bydd o'n haws byw as o'n efo teulu. Rwan dwi jyst fatha crwydrin yn mynd ar o gwmpas y lle. So, na i just ffeindio, fel o'n i'n dweud, na i ffeindio lle fflat i fynd i wneud gwely. I wneud tŷ bach. So, mae'n anodd pan ti'n dechrau fod ti, fanna, na i drio wneud. Dwi erioed wedi bod ar cwch ar Minecraft. Wel, dwi'n mynd i bod dwywaith o. Dwi wedi wneud high crafting table. So, yna ni dau, jyst rhagon. So. Ddau. Oce. Dwi'n siŵr hwnna'n cyfro sgrin fi. Oce, bren. Oce. Di fanna'n lle digon fflat yndi, ond dwi'n meddwl dwi'n ei dorri lot o'r coed yma lawr i fi gael digon o bren i adeiladu'r tŷ. So, dwi'n gallu cyrraedd o. Mae'n mynd i fod yn fler felly cael goedan yn fflotio yn yr awyr. Dwi'n gwybod beth os na i fi wneud o fel yna mynd ar ben fo, wneith o ddim digwydd tro nesaf i gael ei gyd. So, faint o bren dwi efo rwan? 12 a stack. Na i fynd i fyny i gael 2 stack o bren a na i ddechrau fo. Na i ddim wneud dim byd efo steil dar efo y bethau de. Herwydd, sa'n pwynt herwydd. Mae'n dechrau, megis dechrau ydi o. Mae'n weld yn goedan rhaid stal, so na i mynd fyny. Mynd efo ar ôl fi'n ei gyd, jyst gadael ar ôl. O leia, bo fi efo pren. 58, malu'r goedan ola. Ydych chi byth cael gormod o bren. So, na i lladd hwn. Ella wedyn na i wneud tŷ bach gwell, oherwydd sgyn i'm ond 2 stack 18. So, na i gael hwnna fanna. Na i ddefnyddio rhaw i wneud y sylfaeni i ddechrau fo. So, dwi'n wedi meddwl yn gael armor chwaith. Mae'n mynd yn anodd heb fatha haearn yn byd. Na i ffeindio rhyw ogof wedyn, beth bynnag sy'n eich bod ni. So, mae'n dechrau mynd yn os yn barod. Ella na i, dwi eisiau bwyd a dwi'n wedi dechrau yn y tŷ fi. Dyma beth dwi'n gweld lot o bobl yn neud, ar Minecraft. Dwi'n gweld lot o bobl yn mynd ar byd newydd a ddim yn poeni am un byd beth sy'n mynd i ddigwydd yn y nos ac bethau. Ac dyna beth dwi wedi bod yn neud efo fo fyd, ond o leia bod fi'n saff. So, na i... dwi'n wedi wneud y gwely. Un gwely, rhoid lawr a cysgu. So, dwi'n gwybod lle na i ddechrau'r wneud o. Das o ffordd. So, dwi'n trio wneud lle yn fama. So, na i wneud o yn fama.
Oherwydd yn y jungle, do'n am lot o le. Beth ydi byth gael gormod o bren. So na i ddechrau wneud y sylfaeni. Neith o fod 1, 2, 3, 4. So 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Felly 12 yr ochr. So, ag 8 o fama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So be wedi gyda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ffordd na. 1, 2, 3, 4. So actually, gyfri. Oce. So fan dwi wedi gwneud y sylfaeni'n barod o'n torri'r llawr. Ac na i drio wneud o cyn i'r nos dod eto, please, dweud bod fi'n gallu wneud o. Ar ôl torri'r llawr i gyd, na roed pren yna heb ddim byd fatha style. Allan y tŷ nesaf na i wneud hybrid, sori, yn y fideo nesaf, na i wneud fatha tŷ lot gwell. Ie, dyma fe na i, yn y fideo nesaf na i wneud. Yn hwn, na i just wneud tŷs syfeifio, cael chydig bach o huan yn yr mini dal yma sgynna ni. So, nawn ni ddechrau wneud y llawr. Ie. Bler. Dwi'n gwybod beth dwi'n neud. Egli, dwi'n gwir. Os dwi'n gadl yn fan o'n bydd... Na, sa'n pwynt. Na i dorri'r heina i gyd. A fel fydda chdi byth cael gormod o fwyd. Mae bob dim fi drws yn rhedeg allan. Oce. Dwi'n teimlo wneud o fatha gartrefol efo pren. Mae pren dal bach yn boring, de. So, bydd y llawr. Ella efo'r glan, os na i gael glan, na ella neu chdig bach o garpedi. Fatha brown y fanna. Mae brown. Reit fydd na. Na i ddisgwyl gael shears os dwi'n mynd i gael fe, de. Oce. Tri choter ffordd. Stac fi dydeg allan. Dwi'n meddwl byddai anna'n mwy o brend i wneud yr wali ag yr to i gyd. Alla na i wneud ffenestri i gael gweld. Ie, na i wneud ffenestri. So, dwi wedi rhedeg